Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah bisa. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallahul alimul hakim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabillah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Al-ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri, wal asri, innal insana lafi khusrin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah takziah yang sama-sama saya hormati. Malam ini mari kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana malam yang ke-10 adanya meninggal saudara kita, tetangga kita yang di Je'neponto, yaitu Ibu Siti Ramlah yang telah meninggalkan kita usia 70, 71 pada 78? 71. Nah, 71 tahun. Alhamdulillah dapat bonus, siapa anjo? 8 tahun. Kita bersyukur malam ini kita masih bisa hadir dalam keadaan sehat walafiat. Yang paling bahagia dan bersyukur Junaidi. Kenapa? Di Je'neponto saya sempat isi satu malam. Di sini juga masih ada kuisi. Berarti dua kali nggak dapat amplop. Di Je'neponto, Pak, saya dua kali dapat amplop. Dua amplop nakasika Pak Kahar. Satu isinya 1 juta, satu isinya 400. Yang 1 juta itu hadiah THR. Ya, 10-an sidi. Yang ceramahnya 400. Jadi 1 juta 400 kukantongi pulang. Dapatka lagi pembeli kaset. Jadi, ya, lumayanlah. Rasa cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah kita lupa bersalawat kepadanya. Mudah-mudahan salawat kita sampai kepada Nabi, kita pun akan mendapatkan syafaatnya, insya Allah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nakana Allah Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan." Inai narapi' ajjala'na, itulah yang meninggal. Ayat lain mengatakan, "Wal asri, wal asri, innal insana lafi khusrin." Demi masa manusia itu dalam keadaan rugi. Kenapa na manusia rugi? Ada masa diberikan Allah tidak digunakan dengan baik. Jaina masa nasarengki Allah Ta'ala. Tapi masa unti. Masa apa? Menurut Nabi, "Igtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramik." Manfaatkan masa mudamu sebelum kamu tua. Untuk apa masa muda? Cari ilmu. Ya, ilmu apa saja. Seperti tadi Pak Ustaz, ya, Ustaz muda, baca ayat. Itu dari kecil dia cari ilmu. Ilmu apa? Baca Al-Quran. Punna kamma jaki Junaidi baji'ji. Seperti orang-orang itu yang dulu-dulu itu, biasa toapi nampa appilajara' ngaji. Seperti orang di Arab, di luar negeri, tama Islam, apa misalnya, baru belajar mengaji. Katte alhamdulillah. Padahal kamma-kamma nangaji tena mana susah. Injo punna eroki angngapalaki Al-Qur'anga, sibulang kiapala' minjo Al-Qur'anga. Dari alif sampai ya. Sibulang kiapala'mi. Tanggala' 1, alif atau a. Mulai mari'basa sa'genna bangngi, a. Suluki le'bakko pallu, a. Lammako ri pasaraka, a. Erokko sassa, a. Motere' bura'nenna cipuruka, a. A, kabusu, a. Lame tinro, a. A. Nakana bura'nenna, "Apa-apa?" Ya, sibulang muko beseng, B. Ba. Ba. Ba, nakana bura'nenna, "Tu, batu." Ya, Bu. Nakke buat belajar ngaji tu usia saya pada waktu itu saya belajar mengaji pada tahun 79. Saya belajar mengaji tahun 79. Belajar alif-alif, lepo' rate angkana a, barawang kana i, lepo' dapang kana apa u, a, i, u. Akhirnya saya belajar 2 bulan, nasuro ngeja gurungku, kana tau barateng kana ba, parate pu mono kepa kana pa, kepa dapang kana ku, a bacana bapakku. Apa poeng barateng kana ba, lanrateng kana la, apa poeng lanrateng kana la, a bacana bapakku balala. Nah, tena malla dosanya karena memang begitu. Kenapa, ngapa aja karena kan kita baru belajar, ya. Syababaka qabla haramik, manfaatkan masa mudamu sebelum kamu tua. Untuk apa masa muda? Gunakan dengan baik. Nanti di padang Arafah, di padang Mahsyar, di padang takkulle ditanggung anjo luara'na bambanna, ada seorang anak muda dapat naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak muda yang bagaimana? RCM, Remaja Cinta Masjid, dan RCI, saya RCTI, RCI, Remaja Cinta Ibadah. Masa muda gunakan dengan baik. Yang belum punya suami, cari suami. Yang belum punya istri, cari istri. Ya, yang penting istri itu yang ini, adik-adik yang cewek kan, mau cepat dapat suami, jangan mahal. Lamoro'mo. Toh? Punna ta' 50 juta, pikkiriki. Iya, punna ta' 5 juta, mana Junaidi tonji. 50 juta dia duit. 50 juta nampa se'rana dupela ma kupolongko. Lebih baik saya masuk penjara daripada kau nalle taua cilaka. Betul, Bu. Iya, jadi ya, gunakan masa mudamu, cari segala-galanya. Ya, adik-adik yang belum punya suami, cari suami. Yang bagaimana suamimu? Bukan bahu yang berbintang, bukan leher yang berdasi. Yang kau dambakan suami yang punya cinta. Insya Allah. Jadi cari suami yang punya cinta. Karena orang yang punya cinta, Pak, semua nasayangi. Takkala kita sakit nih, kira pita mempo. Aduh, kodong kenapa ki mama tuh? Kenapa ki mama garing? Ya. Napicakki, ya. Jadi cari suami yang punya rasa cinta, yang punya rasa sayang. Ya. Kita juga laki-laki, jangan cari karena cantiknya, jangan. Bukan alis yang berukir, bukan bibir yang bergencu, yang kudambakan gadis yang bisa masak mate. Halo. Bahayana punna kamma mate ya. Bagaimana, Bu? Punna mate ya? Sampai? Sampai ne maikka. Punna tena manang apa mate mesti. Di dalam kurung bicara mate mesti. Apa betul ibu-ibu tuh sinampe mate tau larro? Manna maikka, to butto. Terus bicara mate mesti. Sinampe mate mesti. Apa sih? Itu nangai buka punna sallo tallasa. Sakita manna nama bicara tena mate-mate. Ba? Kaintu ibu-ibu ka to, punna larro itu injo biasa kubasa ibu-ibu ka. Punna larro ki ri bura'nenta, teki sare terasa bura'nenta, sare lamma. Katte bapa'-bapa' punna larro ki ri benenta, teki sare lamma, sare terasa. Gappa terasa na batu talla. Ya, cari. Ya, kita juga ini laki-laki, bukan karena cantiknya, bukan. Cari istri yang apa? Yang bisa masak. Kamma-kamma na bebere jate ngisseng appallu, sipagang. Apa andalanna sari lau', coto, Kentucky. Bunting beru bangngi sanneng, tena kaddokanna, apa nabeli bura'nenna, mi goreng. Jaka mi goreng nitulusi je'ne' bambang anjarimi. Bangngi Salasa mi soto, bangngi Araba mi bakso, lassuki ana'na gariting u'na. Iya, masa gariting, masa gariting nakanre. Syababaka qabla haramik. Manfaatkan masa mudamu sebelum kamu tua. Untuk apa masa muda? Cari. Ya. Sayyidina Ali menyelamatkan Islam masa mudanya. Saya pernah nonton film. Apa injo? G30S. Yang menyelamatkan, termasuk menyelamatkan Indonesia. Waktu nantama tantaraya, nikuta'nang apa? Kapten Tendean. Mana Nasution? Apa nakana? Saya Nasution. Nah, itu laki-laki yang jantan. Lambusi dijakkala, sa'gala. Tapi coba aja kan, jumange lari, ya. Ai, cappu Islam. Cappu juga Indonesia. Tapi alhamdulillah. Itulah, jadilah kita seorang pemuda. Jadi pemuda yang apa? Yang jujur. Jangan jekkong-jekkong. Bapak-bapak juga jangan jekkong. Biasa bapak-bapak menerima 2 juta, napasepiki lima mbi. 2 juta mumba. Battu mae palaki pammalli bensin. Injo pasepiki limbi kemae. Ya. Jadi, syababaka qabla haramik. Manfaatkanlah masa mudamu sebelum kamu tua. Untuk apa masa muda kita? Cari ilmu yang banyak. Mau jadi gubernur, masa muda belajar. Mau jadi presiden, masa muda belajar. Mau jadi anggota DPR, masa muda sikola memang mako. Cari ijazah. Untuk apa? Supaya kita bisa jadi bekerja, bisa kerja di kantor, bisa kerja apa saja, insya Allah. Jadi pengusaha, jadi pengusaha muda. Yang kedua, wa faraghaka qabla syughlika. Ada waktu kesempatan, gunakan dengan baik waktu kesempatan itu. Untuk apa? Mari kiciniki amala'na Ibu Siti Ramlah. Ah, inilah. Waktu saya di Jeneponto bukan main banyaknya orang. Mungkin saya perkirakan ada 500. Ya, banyakna injo. Tapi lebih banyak lagi waktunya itu, saya tidak tahu. Malam sebelumnya itu saya masih ada di Jeneponto, Jalan Silara, Kampung Berua. Ya, karena yang hadir malam itu ada Pak Bupati, ada Pak Sekda, banyak. Mungkin saya perkirakan kurang lebih 1.500. Kamma mama artis. Betul, lumayan. Jemaah yang saya hormati, wa faraghaka qabla syughlika. Ada waktu kesempatan, gunakan dengan baik. Kesempatan untuk apa? Ibadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saya tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah. Di mana kita ibadah? Waktu ada kesempatan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, ada kesempatan berbuat baik, silakan. Motereki bura'nenta, teke moro-moroi, sambut dengan senyum, "Papa." "Ada apa sih, Mam?" "Aduh, kalau saya lihat Papa kembali siang-siang begini, anak-anak tidak ada. Aduh, rasanya Mama gemas." Antamaki nampa antama, lappo kau baracci battu kemae ko cilaka. Lari bura'nenta, Bu, punna kamma injo. Lari kemae bura'nenta, waraki ri anjunganga. Apa nakana cilari? "Jalan-jalan ke Pantai Losari. Jangan lupa singgah makan pisang epe." Baji' iji punna pisang epe, jana kanre bura'nenta, punna gappa bura'nenta munipi. Akkanja pisang kipas ki motere. Wa faraghaka qabla syughlika. Ada waktu kesempatan berbuat yang terbaik, silakan kita kerjakan. Seperti mi ini, ada orang meninggal, lomba-lomba. Ya. Jadi pemuda-pemuda yang baik, ada orang susah, kita cepat-cepat. Ada tu pa'bunting, tipa-tipaki battu. Insya Allah. Nia' tu mate, katte dulu. Kesempatan beramal. Sorga itu tidak mahal. Sorga itu murah, bahkan lebih mahal neraka daripada sorga. Neraka itu semua dibayar, sorga gratis. Kalau mau berjudi, harus pakai uang. Kalau mabuk-mabukan, harus pakai uang. Ternyata jalan ke neraka mahal harganya. Walaupun mahal, anehnya banyak yang suka. Bah, ke sorga gratis. Mengerjakan sembahyang tidak usah membayar. Mengerjakan puasa tidak usah membayar. Ternyata jalan ke sorga murah harganya. Walaupun murah, anehnya banyak yang ogah. Coba punna subu-subu, Minggu, kera suara, Bu, masigi ka papiring aganga. Piring aganga. Tekamma tassuara piring aganga, kira aganga. Hei, lari pagi. Lumba-lumbami sulu. Wa faraghaka qabla syughlika, gunakan kesempatan yang diberikan Allah. Untuk apa kesempatan? Mari kita ibadah. Ya, saba' anjo mate tenisse ketentuanna. Yang ketiga, wa ghinaka qabla faqrika. Allah memberi amanah berupa harta, belanjakan harta sebelum jatuh miskin. Ya, ka jai tau ero' mae ri suruga, ingka sanna' sibakuna, kikkiritta liwa'-liwa', paku jambatang lantang kacikoro'. Apa? Punna ero' mae ri suruga, udah deh, mangaraka. Kusareki pilihan di, mau ke sorga. Yang pertama, 500. 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Punna jappi celenga, punna Juma'ki riki besok. Sisa'bua. Mau ke sorga 1.000. Je'ne' poto namanya sewa otoa berapa? 20, coba. Je'ne' ponto saja turun di sini 20. Hah? Je'ne' ponto ke sini 20. Sa'genna ji apa? Terminalka. Pete-pete ke pemendeng. Tallussa. Jadi 23. Baru je'ne' ponto ke sini yang di Tonro 23.000 kita bayar. Mau ke surga 1.000. Nakana malaekaka libuko. Nakana kamanna kang tanu buntu. Mohon maaf, ibu-ibu, bapak-bapak, yang merokok Surya, berapa satu bungkus? 13.000 kali 1 bulan, 390.000. Siapa Juma' punna sibulang? Appa' Juma'. Jadi punna sisa'buji sijuma', patassa'buji. Jangi nakanre pepe'. Ibu-ibu beli Pond's, Nivea, Maxipil, siapa ballinna? Punna Pond's, Bu, siapa? 25 apa 19? Hah? Pond's, Nivea, ka'jala', ba'ra'na ka'jala'na, ndede, sidakka ta'lindi. Tapi punna ibu beli bedak untuk suami tidak apa-apa. Itu perlu, Bu. Kalau cantik begini, Bu, suami siapa sih nggak betah tinggal di rumah? Mingka punna lamporo' mamaki, mamaki karung tarigu ta'loko. Anne battana galang tattallu ya. Ina jappa lumpa-lumpa ibu kulena. Battala'na tibi' limpu. Takkulle tama ri timunganga. Nakana bapa'na ri kusacca di ca'di, suro jai' baju ca'di. Tuju mamake baju ca'di kamma mami. Nakana ri bura'nenna bapa'na, "Sikamma nicini' punna make baju ca'di?" Nakana bura'nenna, "Attanja' lappa'-lappa'ko." Sikamma tanja' lappa'-lappa' punna make baju ca'di, tantu kala-kalanteki kalea. Ede, kare. Nampa tu bene kucini', taliwa'-liwa'ne tu, paponong roso tinggi ta'layu-layu. Nampa make legging, jaka mamae kondo niundang. Halo. Oke. Mate ni sembu. Halo. Padahal matotoangko mongkangkang katutui pamatena. Kukangkang palang-palampi punna. Ibu rannuna punna bicara mate, ya. Ya, ayo. Wa faraghaka qabla syughlika, wa ghinaka qabla faqrika. Belanjakan hartamu sebelum kamu jatuh miskin. Insya Allah. Biasa tu nakke, Bu, itu biasa menyettu oto lampa wara kupauange. Punna make ko oto, dalle-dalle sa ciniki sanjo, apa lanuerang mate. Saba' punna mate apa nierang, tentu bulaeng, tai bulaeng. Apaji? Anu gau'ji. Tai gau' care-care, gau' baji', gau' kodi. Hah? Apa nirokokang? Kaci. Coba, presidenga mate kaci nirokokangi. Anggota DPR, MPR kaci. Tu kalumanynyang orang cantik, orang gagah, semua dibungkus kaci. Tukang beca, tu pungoro apa? Niroko ngaseng kaci. Jari apa bedana tu pungoro siagang tu kalumanynyang punna mate maki? Sama-sama dibungkus kaeng kaci. Jari apa kau boro-boro? Dede tiamo koro, dede terlambat mako. Bah, kalumanynyaki. Apa cere-cere kalumanynyang Nabi Sulaiman nakatte? Nabi Sulaiman kiri-kiri balla'na saing intang, mutiara, berlian. Katanya tonja mutiara ri balla' engka deng intangji. Lompo pengen 60 kilo battala'na. Wa ghinaka qabla faqrika. Ada harta, belanjakan harta. Insya Allah, orang yang membelanjakan hartanya pedo dia, coba. Punna sikarepeki assare-sare, jinang doakangki intu. Bah, coba saya punna menyettu kalumanynyang, tu kasi-asiki sare. Anne, ada pengemis di jalan misalnya, kiju bisiki, 20.000 tu. Apa nakana? "Oh, ana', la'bi umuru'nu, lammoro dalle'nu." Disare, "Limbi antu." Edede, manna roti tadi gappa. Jadi punna sidakkaki, senangkan orang menerima. Jangan cuma taunya memberi, senangkan orang menerima. Coba kita kasih sedekah. Sare 100.000, boy. Pemane pengemis kamu tu japa-japa, 100.000 untu na. Apa na? Alhamdulillah, kodong karaenge. Jagai, piarai injo mae la'bui umuru'na, nammuko nasare maseng ruambi. Bah, Bu, nakke Bu di. Karena itu sedekah, Bu, mengundang itu, Bu. Semakin banyak sedekah kita keluarkan, semakin jai motere'. Saya, Bu, kenapa saya rasakan, Bu. Le'baki sikali, Bu, di, akkare-karena siagang mantan pacarku. Ya, akkare-karena pakai buka. Tiba-tiba nia' tau toa. Anjo tu toa pabalu' tude. Najujungi tudena ri baku. Wattu antama, "Ana', kana ngapa ibu?" Nakana, "Balli sai tudeku." Kukana, "Nia'ja tudeku." Le'ba'ja malli ri Jalan Metro. Ri Jalan Metro ta pantara. Injo balu' tude anjo jori. Nakana, "Na' lompo nakke tudeku." Kana manna lompo tudeta? Hah? Tude apa ji kibalukang? Tude bulu, nakana. Iyo, Na'. Injo tude kammana lompona, tude apa arenna injo? Injo tude kammana lompona? Tude bangko apa arenna? Injo punna sa'ringi bambang angngangai. Tude, Bu. Iya, tude injo tude lompoa kammanne. Tude apa arenna injo? Injo tude sanna' lompona kamma sattulu. Injo naerang napacini' kana injo na tudeku lompona kana, "Ih, de bajina ni kajai bulunna tu tude." Tude bulu. Anne ibu-ibu bicara tude nakke najanjang deh. Kukana tena maki deng mae le'ba' malli tude, nampa anjo nakke bulu, tudeku tangkasa'na, tena bulunna injo. Tude bombang. Jalan Metro nakana, "Ina, kacipuru'," nakana, "Ih, punna cipuru' maki ri balla'." Tari balla', battu tari balla', nakana, "Ana', turereku." Kukana, "Apaki keroki?" "Eroki dinging apa bambanga?" Nakana, "Punna bambang dinging," nakana, "Punna bambang dinging antu ma' rammusu'." Nakana, "Teai na je'ne' inung." Kana, "Oh, te sissiri." Papparekang tede paki nginung, nakana, "Jari tena nuballi tudeku?" Nakana, "Tena kuballi tudeta, ka lompo dudu, nampa lompo tu bikini, deh." Malli pole, nakana, "Ana', punna tena nuballi tudeku, na tena mukuppalu," kana, "Sare berasa' anjo, sare berasa'." Ka nakke tu bodi punna nakke ri je'ne' ponto, punna maulid ka biasa battu ri je'ne' ponto, biasa punna embere' tibonei, ruaji bonena. Berasa', bayao. To, ka biasa nene punna maulid, wede, embere'na itu sembere lomponya ka bintinganna. Wede, jangang, bayao. Nyatto maka sinito'do, injo punna nito'do ka nakumotere' magogorrami ceweka. "Ustaz, barang apa?" Nakana, "Telurta dulu." Kana, "Kamma yang mana nusuka? Ada dua telur kubawa. Satu ditusuk, satu digantung." Nakana, "Itu mau tak gantung." Kukana, "Jangko pegangi telurna, sudah dikasumbai." Telur maulid. Ibu-ibu udah bicara bayao, terang. Bayao ya. Bayao, masa bayao anu, beh. Wa ghinaka qabla faqrika. Belanjakan hartamu sebelum kamu jatuh miskin. Ibu-ibu ini karena banyak orang terlalu pelit. Ya, saya pernah terjadi, Bu, diundang ceramah pengajian ibu-ibu. Waktu saya pengajian ibu-ibu, balla'na anjo tau saya perkirakan kalau bukan 6 miliar, lebih 10 miliar. Oh, sanna' ga'gana. Jam 5 lewat 10 menit, nia'mo battu dongko' Alphard. Alphard warna silver, ammake baju orange, apa, merah jambu injo taua, ammake kacamata le'leng. Jari nakke mentere' pake bau pappakamma, kana nakke tu nakke ga'ga bajungku kodong. Mentere' pappakamma, intama injo ibu-ibu kana onjoki bangkengku. Tena tong nakkana-kana. Tena tong nakana, "Maaf, Pak." Tena singkana nakke kutang ustaz. Tapi sintama ammempo ri karpekka. Jari kurang 10 menit jam 5.30, metong ammempo ri karpekka. Begitu saya duduk, nampa tena mana bambang pammempo, aku jiki battu MC-a. "Eh, pindako. Sana kau duduk. Di situ ustaz duduk." Jari kukana, "Ih, nakke mi ustaz, eh. Ngapa nanundanga? Juga tena kumake jas, tena kumake sahang. Pindako." A'letteka sekamma nyoe. A'letteki kodong nyakkara 5 menit, rassimi seng tawi rampikku, seng baine tena bura'ne. Nakana, "Dikana pindako ustaz ka di situ duduk." Oh, lette seng. Iya mana kumari lette seng. Rapa pantama ri anua. Rapa seng? Ri tembok kodong. Jari pakamma-mamma ri temboka. Nyanyi-nyanyi kana, punna nondang ri bassunna kussulu, tena kunggappa ampolo. Terpaksa bertahan. Kurang 5 menit, jam 5.30 lewat 5 menit, battu patanna balla' moro-moro. Siapa yang cari ustaz? Ini sudah jam berapa ini? Kita mau diceramah sudah jam berapa ini? Sudah 5.30 lewat 5 menit. Kena dalle', kena suruh ngundang. Jari lanri moro-moro, kubajiki songkokku, pakang bajiki songkokku, kamma nampa mempo-mempo, kutannangi nungku. Nakana ibu-ibu ka, "Kira-kira itu di sana ustaz, itu yang pakai peci." Yang lain pakai kudung semua. Battu MCA. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kita Ustaz Junaidi?" "Iyo, kenapa, Kak?" "Kita mau ceramah, kan?" "Dari tadi ji saya datang, tapi nundanga." Tidak pindah ke sini. "Maaf, Ustaz, saya tidak tahu karena ojek, kalau tidak tahu orang kasih begitu, jangan begitu, deh, nah." Undangan itu bawa rahmat. Contoh, punna pa'buntuki nangngerang undangan, kan nya'boni nilalang. Nakana ceramah mako, Ustaz. Jari ceramah ma' jam 6, 5.30 lewat 10 menit. Ceramah ma'. Saya bicara kurang lebih 15 menit, kuboya injo ngonjo, padahal kucicini kana kemana ngonjo. Tena mako sai kurupa kasing kamma-kamma modelna. Oh, cantik semua, namanya orang kaya, baru cantik-cantik semua, keluar semua dari salon. Tena ri battu ri salonga. A'mone pa mae pengajian, wah, dari karena pilisi'na kamae bae le'ba' nibibi, kare. Umurnya rata-rata yang datang itu sudah usia-usia 40 tahun di atas. Tapi saya lihat itu kayak masih umur 25 tahun. Kenapa? Pa'modeanna, naliwaki. Woi, jari pada sikamma batena kusse nakeren enneng ngonjoka. Ai, kuta'gala' mae ka baji'-baji' nampa kukana, "Itu harta yang kau miliki tidak akan kau bawa mati." Nya'mo ibu-ibu ammente pappakamma mae nakke, lambusi najamakki, "Maaf, Ustaz." Jadi kutokana, "Iya, nggak apa-apa. Saya juga maafkan ibu." Jari kukana, "Ngapa na minta maaf ibu kah?" Le'ba' nakana, "Ustaz, maaf juga na." "Kenapa ibu?" Nakana, "Saya nginjakki tadi." Kana, "Oh, iya minne ngonjoka." Kan tidak apa-apa, Bu. Na besokna limana tassambangi. Tassambangi kamma lompona, ta'gulung-gulung. Jari lambusi kuta'ga. Anne na'gala' mae, anne na'gala' doe'. Jari kucini' kamma, kucini' kamma, ih. Jari injo bawakku bicara limangku pappakamma anne. Jari injo doe'. Sai pa nubereki cappa'na doe' ka mate ni. Halo. Halo. Ngapa ko? Jari ko kusikku. Iklan, iklan. Takkala kugentung kontu. Apa kucini'-ciniki ko? Tena gatta, tena gatta. Oh. Ya, iya. Ini mae ka batasanna kukangkang. Jari kukana ini deh, ini ningonjo sibukuri kamma, ih, lima lawara. Jadi minta ibu-ibu, Bu, coba bisa. Nakana, "Bisa apa, Ustaz?" Kana, "Coba bisa, Bu." Nakana, "Bilangki terus terang, Ustaz. Jangki bikin penasaran." Kana, "Coba bisa, Bu, kutanai bangkaiku, injak ma lagi." Nakana, "Ustaz, kita tuh main-main." Kana, "Tidak, Bu. Tadi kita injaka limbi. Ya, kalau kita injaka lagi limbi kan 1 juta. Ai, tena mo kalian polokku. Paling-paling sibi' bonena. Nana saya 5 juta." Enak kalau unjuk. "Ai, di musuh kau." Makana, "Tidak, Bu. Tadi pertama injak pertama limbi. Jadi kalau dua kali kan 1 juta. Punna tu kalumanynyang ngonjoki pattannami bangkenta, injo punna polisi tea lalo." Nareppikan rong bangkeng. Nah, jamaah yang saya hormati, wa ghinaka qabla faqrika. Belanjakan harta kita. Nya'betta kalumanynyangki, ya kesempatan. Apalagi tenaga masih muda, ke Tanah Suci. Insya Allah. Ada waktu kesempatan ke Tanah Suci, battu paki ri Makkah napappala'-pala' doangki. Tapi ibu, kupasangki di, punna siagangki bura'nenta mae ri Makkah, nanjorang ri Mutalsam berdoa, areka rate ri Jabal Rahmah, tea laloki sambarang amin, ciniki rong limanna. Biasa itu lagi bura'ne pappakamma limanna, pakatte ri boko. Allahumma ya Allah. Nakana malaekaka, "Ngapa?" Nakana, "Ri boko, ri boko." Nakana, "Ngapa?" Nakana, "Nampa sanne, sakena sanne, tena kunggappa kabajikang. Apa ero'nu punna nyakkulleanna ganti dong." Gantina ji nalangngere' kata benenna, "Amin." Allahumma ya Allah, anne ri boko, nampa juma' sakena juma' tena kunggappa kabajikang napagamma, nakana, "Ngapa?" Nakana, "Punna nyakkulleanna pagannassai rua." Ruana ji nalangngere' kata benenna, "Amin." Nakana malaekaka, "Nipaganna rua tolo." Apalagi punna rate Jabal Rahmah. Jai kucini' tau punna nai' ri Makkah mae ri Jabal Rahmah, ngerangi foto. Dia maki ngerangi foto, lalu ri malaekaka. Nakana, "Anre tea tampa' anu, tea tampa' reklame. Punna maeki ri Makkah, naki nai' ri Jabal Rahmah, battu ri Arafah to, naiki ri Jabal Rahmah, teaki ngerangi foto. Dalle' mamiki ri Baitullaya. Mamiki anjoraki pomai, nya ana'na nyo tu doa kodong, apa ana'na tu lolo." Nyawa doe', Allahumma ya Allah, ni'ja nakkuappa' tulolo kodonge. Nakana ri bokona, "Siapa umuru'na, Bu?" Nakana, "Anjo toaya 46 taung." Anjo putu doe' tolo-tolo tona sisambu-sambu ja tala siri boko. Nakana nomoro' doe', nakana 36 taung kodong. Nakana nomoro' tallu, nakana 30 taung. Nakana nomoro' appa', nakana 27 taung. Nakana kodong kare. Terima doaku anne. Nakana ri bokona tassungkeji antu sura' nikkana anjo toaya. Nakana ngapa? 20 taung, 24 taung sandata. Nakana rampi, nakana kadaluarsa. 46 tambah 24 kan 70 taungmi. Kira-kira rampina kadaluarsa. Nakana baji'na punna doa sibali-bali. Sibali-bali tolo. Jari punna nakke ri Makka, hati-hati laloki. Kamma tonji nakke budi punna manasik apa, nasihat perkawinan. Biasa punna nia' ana'na tau gassing ta'appa' mae ta'lima tulolo ana'na, kana, "Ustaz, doakan saja lima pimmantau," kana, "Bah, nyawaku antama siapa 20-na." Ke biasa ambacaki doa setengah jamki ambaca doa 10-na tallussa'ji. Oh. Nakke pakamma terus terang, tangga mako ana'na, tena mata sungguh sura' nikkana kupakamma. Coba, gassing kuangka limangku, Allahumma ya Allah, ni'ja ana'na tulolo limapi, tungkuki sura' nikkana sibakuki manna. Masa ceramaki 3.000 bunina. Punna 3.000-na dolar, tenang apa? 3.000 rupiah. Jari nidoakang ana'na, ka'jalaki doaya. Wa ghinaka qabla faqrika. Ada harta tak belanjakan harta kita, ya. Inne beru-beru tu na Idul Fitri, jaina tu sidakka. Ada yang orang sadaka sampai 6 miliar. Bahkan kalau saya tidak salah, Bu Soa itu kurang lebih 7 miliar sidakkana. Bapak juga, Bapak Haji Kalla, itu per kepala 50.000. Kucini' jauna, jaina tamanjuru kucini'. Injo nia' tong accarita nakana, "Ih, sudah berapa miliar ini keluar ini?" Wajar, Pak, kalau orang sedekah, orang kaya begitu. Tapi nakke injo to, menurut saya, kalau begitu tidak akan pernah akan jadi amal jariah dan tidak mengurangi orang miskin, menambah orang miskin. Coba ini taung 100 kita kasi, na naisseng kana 50.000 bonena se're tau, taung 2013 nakisidakka poeng, nakio' ngasemmi cucunna. Pirang anne, para anne 2012, se'reji mange kale-kalennaji. Tapi punna 2013, naissemmi to. Nampa nakio'mi bura'nenna, matoanna rua, amma'na, manggena siagang amma'na, siapami, limami. Nia' to, na tau pindu'na sikalinna, jari siapani ramae? 10 tau. Jari pirang allo sibilangngang angngerang 10, a'jari siapami? Jari sibilangngang kali angngerang 10, tena jari 1.000. Berarti bukan mengurangi orang miskin, menambah. Temako jai to, menurut nakke injo temako jai. Punna nia' doe' nu 10 miliar nusadakka, tidak usah banyak, kio'mi mae rinne. Eh, apa nujama? Ngerang a'beca, Pak. Siapa nugappa siallo? Kadang-kadang 30, kadang-kadang 20. Punna tena bentora lolo-lolo lempo. Eh, Pak, anne balla' nukontaraki apa na balla' kalian? Anu kukontara, Pak. Siapa nukontaraki? 2 juta sibulang, Pak. Sitaung, Pak. Narekemi siapa nugappa siallo? Oh, iya. Kammanena? Kiba'boyammi tampa'. Teamiki anu, teamiki bella dulu. Kamma anjo mae ri ampena Sungguminasa pa'biring-biring atau yang harga kira-kira dapat 200 1 meter. Sedangkan kita mau sedekah 100 juta. Jadi punna se're kapling, 10 kali 10 kan 20 juta. Balliami 20 juta, 20 juta masih ada 80 juta misalnya. Parekkemi balla', tidak usah balla' mewah. Yang penting bisa tinggal di dalam, ya apakah batu atau apa rinrinna. Kira-kira rumah itu seharga 50 juta, masih ada 30 juta. Sareammi, anne 30 juta pareki modala'. Ya, kupalaki taung ri boko teko pala'-palaki. Kammami sare-sare. Bakareng. Insya Allah, bukan menambah fakir miskin, mengurangi. Tapi katte pikkirki, Pak. Deh, ya, anu baji' minjo disare katte rengo. Jangan pikir begitu. Manfaatnya, insya Allah. Wa ghinaka qabla faqrika. Yang keempat, wa sihhataka qabla saqamika. Gunakanlah sehatmu sebelum kamu sakit. Untuk apa sehat dijaga? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saya tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah. Di mana kita ibadah? Waktu kita masih sehat. Tapi kalau kita ibadah itu perlu apa? Sesuai ayat yang dibaca tadi, "Innallaha ma'as sabirina." Kalau kita sembahyang harus sabar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis. Ingka punna tena kisa'bara' assambayang, belle masigika. Anrenniki ri balla' assambayang, sambayang mangngariba tu Isa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bunyi radio. Begitu bunyi radio, bukan orang ceramah, bukan orang mengaji, bukan orang azan. Apa nakana? "Bole coria, bole kanggena." Napangaruhiki apa tena? Napangaruhiki to, tenapa nasambung iyyaka na'budu sarreje poi, "Home hogae tera sajana." Nakana punna mantang anne dandan nabeta radio, nasambung ia, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nakana baji' mentoi bapa'nu sambayang nacontoi Rahul. Sabar. Ibadah, sabar. Nia' se're terjadi. Pernah ceramaka. Kana, "Bapa', punna tallungallo maki pake salora lalanta, teki pake sambayang." Nakana, "Ngapa, Ustaz?" Kana, "Siapa tau le'baki taccidi', tattarattu' naminang pribadina taccidi'. Saba' anjo cidia singkammaji tai lompoa. Anjo cidia tai ca'di. Singkammaji rasanna. Tenaki paracaya, coba tattai lompoki bene nampa taccidiki. Pasita'kala nampa kiara'. Ada bedanya apa tidak? Itu. Jari singkamma tai taccidi'. Teaki makei, a'jari nampa tonji sambayang subuh. Begitu keluar ri masjid, tena tonji namake ballana. Nampa apa napake? Dipa'bannang anjo battalaka. Tampami sulu'. Nampa sulu'mi nakana ana'na, "Bapa'," lagi nakana, "Mae sambayang subuh." Nakana, "Minang tonga' deh." Nakana, "Mana mako?" "Minang, minang, na ri boko." Begitu masuk di masjid, sambayangmi taua, mate maki. Halo. Ya. Nia' antu anu punna bambang terasaki. Kanre nyawa mutu. Tapi salah paham, Bu. Ya, punna bicara terasaki, saya nakke najanynyang ngaseng. Jamaah yang saya hormati, jadi kita manfaatkan ini, Ibu, ya. Saya kemarin sumpahnya ceritaku. Sampai subuh. Hah? Sampai subuh. Baik, mari masika. Begitu masuk, assambayang taua. Jari tallu jamaah, se're imam. Tama tommi masbuk. Allahu Akbar. Ana'na kare-karena. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nampi Maliki yaumiddin, battu ana'na pappakammanne. "Bapak, bapak, bapak." Tena nakira apa sih? "Bapak." Ka punna sampai tu bicara kan, Nakana ana'na, "Mau ka bera'." Jari injo bapa'na tena kana-kana ini napikir, "Punna beraki anakku ri masjid, tanga mate bissa karpe'." Lalu nakana, "Ini bapak mau dulu ma'bera' deh." Takkana-kana bapa'na, "Jangan ko berak di sini." Kan batalki sambayanna, Allahu Akbar. Naulai Allahu Akbar. Jari nyari pinna pakamana? Iya kan? Hah? Nakana, "Woi, punna sambayang tu kau bicarai. Ikau ngapa kau tu bicara?" Ri bokona Deng Imang, apa nakana? "Nalle upa' nakke tanya kukana-kana." Deng Imang 2 meter dallekang, na tu carita giling tong ri boko, apa nakana? "Apa nu pare' ri boko, nana?" Deng Imang panra' to, sai panra' appami. Se're nai tena kana-kana anjo ri bilinga. Ngapa tena kana-kana? Kebetulan tongorki napete. Kenapa nakana? Injo parallu nikana sabbara'. Innallaha ma'as sabirina. Sabar itu perlu. Ditimpa musibah, sabar. Tia' lagu, "Ih, kada toro ri balla' garring amma, tena pada mate." Ih, jangan pakai begitu. Kalimat ditimpa alladzina idza asabathum. Apabila orang beriman ditimpa musibah itu, kalimatnya apa? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tena, kada toro ri masjid, tena ri manu, tena pada mate. Jangan pakai kalimat begitu. Narapi'mi jala'na. Ya, injo bawang biasa, baru timbul penyesalan. Punna nganu, nampa nasai, "Areng kuana memang ya, tea maki-maki bicara kamma anjo." Pendekna, sekilo tiba, innalillahi saja. Kayak biasa tau nakana, "Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia." Segala sesuatu nanti hilang baru menyesal. Ih, kukana memang ja sumpah nakke boli baji-bajiki. Ina kana Na'bita, nyetta nikuta'nang, "Kemae ontanu?" Nakana, "Paantaraki." Ngapa tu sih? Nakana, "Tawakkala' ja mae ri Allata'ala." Nakana Na'bita, "Sikkoki rodong, nampa tawakkalakko." Kalau kita sakit, berobat dulu, baru minta kesembuhan dari Allah. Tena naki berobat, kan batena sembuh. Nabi, apa? Nabi Ayub alaihissalam. Sakit itu perintahna Allah Ta'ala, maunya setan. Ya, jadi turun wahyu nakana, "Ayub, patuntui bangkeannu, patu'dang bangkeannu nanre buttaya. Nia' je'ne', je'neki injo buttaya, nanuinung, alle pasapu ri kalennu." Wattunna terakhirnya, jari naje'neki injo je'neka, cek, napasapu ri kalenna, bissai kalenna, sembuh, rua olo' anjo kanre assinna, se're olo' tu'guru' ri buttaya ri'ba', se're olo' tu'guru' ranre je'neka, anjo tu'guru' ranre je'neka a'jari lintai. Anjo ri'baka a'jari apai? Bani, injo ngeraka je'ne' bani. Nah, nakana taua madu. Anjo madua, Bu, manis apa tidak? Manis, tapi kalau dimadu? Manis apa tidak? Boleh, Bu. Boleh saja beristri dua, tapi harus bijaksana. Jangan berbeda dalam segala-galanya. 3 hari kau di sana, 3 hari kau di sini. Cocok minjo, Bu? Cocok mi? Maka cocok minjo kira-kira? Punna nakke tena pada cocok, gappa 3 hari anjoreng nalobe. Nikodi maki paccaka. Tena cocok nibalukang. Anrinni tallungallo nabosi, base lapangang. Umur kalualo cecing-cecing. Nakana dapat pesawat mendarat. Mohon maaf, lapangan lagi dikit. Terpaksa nampa kali-kali. Apa halo-halo silakan mendarat, lapangan sudah bersih. Mungkin nakana-kana. Halo-halo silakan mendarat, lapangan sudah bersih. Ambangung nagosok matarang, anak, mohon maaf, sudah mendarat di lapangan darurat. Kajai lapangan darurat, bukan. Nia' bode timpung gappa bagi lapangan darurat. Nah, jamaah yang saya hormati, wa sihataka qabla saqamika. Jagalah sehatmu. Untuk apa sehat dijaga? Mari kita ibadah. Ibu, ibadah. Kita sehat, Bu, dalam keadaan sehat kita ibadah, alhamdulillah. Punna sehatki, boleh ki bura'nenta, "Mama, ada apa sih, Papa?" Sehatki. Garringki, "Mama." Tokkanai mama bambang. Nakana bura'nenna puasa Sawal maki. Kata bura'nea, "Papa, ada apa sih, Mam?" Sehatki, garringi. "Papa," tokkanai papa bambang. Nakana benenna, "Lobekki bapakna." Na punna lobekko langngapa mako? Mana dicasko tena mata. Apalagi punna cas, Motorola casna, nampa apa seng Mito HP-na, tena antama cas. Mange ri bappa tottoloka cas. Sikamma nanjo cas leppaka. Nampa injo na dicas kanu gundala sebolo. Yo HP. Ada ibu-ibu saya makkara kasi. Kata cerita cas. Wa sihataka qabla saqamika. Gunakan sehat untuk ibadah kepada Allah. Dan sehat ini, ibu-ibu, di, tentu bukan sambayang bawang. Saya cerita di Jeneponto, senyum saja sama suami sudah ibadah. Mau tidak bura'nenta sambut, "Papa, ada apa sih, Mam?" "Aduh, kalau saya lihat Papa, anak-anak tidak, rasanya Mama gemas." Nyamanna. Jadi, insya Allah, sambut suami dengan senyum. Ya, ibadah itu. Mau tidak bura'nenta, dalam keadaan senyum, ibu menyambut suamita, apa nakana bura'nenta? "Mama, ye." Manisnya madu, tak semanis senyummu padaku. Nah, tanja'na. Punna bangngi Juma' nakke saya cantik. Punna bangngi Minggu cilakai kemarin nolo. Bang, senyum, Bu. Kalau ibu senyum, apa nakana bura'nenta? Yang cantik siapa yang punya? Nasambungi, yang punya, yang bertanya. Tena doe'. Yang cantik siapa yang punya? Temo kena yang cantik siapa yang punya? Malalo ri balla' pallu peresse uring tena pa'bonena cilaka. Oh, Bu. Iya. Jadi, wa sihataka qabla saqamika. Manfaatkan sehat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita sehat, Bu, ibadah, alhamdulillah. Allahu Akbar. Nyamanna. Ibadah dalam keadaan sehat, Bu, alhamdulillah. Ini biasa Junaidi tadi saya ceramah di mana? Di BBPP. Irate ri Batang Kaluku. Apa injo? Ri pertanian. Balai, apa injo? Balai bimbingan pembibitan. Pertanian, joreng assumpang ceramah. Dihadiri dengan ketuanya. Besok Junaidi ceramah di Pemda. Pemda mana? Maros. Yang telepon tadi saya sudah natanya Ibu Bupati, siapa yang ceramah? Kan Ustaz Junaidi. Alhamdulillah. Jadi besok Junaidi dijemput ke Bupati lagi. Oh, nakke punna Bupati ngundang, angundang bukai rannuku. Pa'bayara' motoro' tappa tambulang. Nampa motorku nakke tena nia' lammoro'. Ada yang 778.000, ada yang 680. Katea tallung taung kualle, yang ruang taung aji. Jadi tinggi bayaranna, nampa sanging pajo teno. Oh, ampa punna bayara' tappa tambulang, la ilaha illallah rannuku. Injo punna motere' mane simbene kana kamma injo, oh, injo kanynyinna pakko kalang silambusu'. Tena kuru-kuru. Kasi punna bamba loko motere', "Assalamualaikum," battu lalang kapa-kapa, "Waalaikumsalam," ngerang handu ca'di. Kukana sangokku na nalu'lu, "Apangku naparessa?" "Kucikang nasang." Naweang puluka. La ilaha illallah. Oh, injo biasa ibu-ibu kadi, ibu-ibu tea lari kingi larro. Punna ke'nangi larro, bu, lari bura'nenta, tu lari bura'nenta. Ya, bah, kanda toki punna tena. Tapi cobalah ibu jadilah apa? Jadi orang jangan pemarah, salah sedikit naik lagi. Baji-bajikanna mate sih. Ya. Baji'na kata sinampe' ji mate, tallasaki sih. Jadi tadi salah dulu taya. Biasa sallona kupitti. Ibu deh. Jadi orang jangan pemarah, salah sedikit naik darah. Kalau kita jadi pemarah, teman jauh rejeki susah. Lebih baik jadi peramah. Salah sedikit maafkanlah. Kalau kita jadi peramah, teman banyak rejeki mudah. Apa hebatna, Bu? Banyak untungnya jadi peramah. Teman berada di mana-mana. Oh, iya, iya. Baik, Bu. Di? Nah, wa sihhataka qabla saqamika. Mumpung kita masih sehat, gunakan dengan baik. Ada tetanggata nataba susah, cepat-cepatki. Ada tetanggata garring, maki toaki. Insya Allah, gunakan sehat untuk ibadah, gunakan sehat untuk beramal. Karena kenapa? Inai tau gassing nagunakan kesehatannya dengan baik, alhamdulillah. Saba' sallang ri allo ri bokona Allata'ala, napakkuta'nangangki Allata'ala, "Nuapai buku magassinnu? Kau apakan kesehatanmu? Kau apakan umurmu? Kau apakan tenagamu? Anjo tubunu, nuapai?" Anjo bu'di punna gappa nyamang tu mate, kammaminne Ibu Siti Ramlah, itu selalu minta izin dengan Allah. Menurut anjo tuli kiamaka, apa nakana? Na punna sallang le'ba' nitarawang mu'min tojeng-tojeng ri pakkuburanna. Na nakanamo nyawaya, "O Karaeng, kusareang lalo wattu nakucini' batanna kalengku." Nania'mi nyawaya ammenteng anjanjangi batanna kalenna, na nakanamo nyawaya, "O batanna kalengku, kemi bela-belanu, kemi bura'nennu, kemi bainennu, kemi ana'nu, kemi barang-barannu." Attinro mako kale-kale, nassulu'mo je'neka ri tolinnu, assulu' tommi je'neka ri ka'murunnu. Nasulu'mo je'neka ri bawanu, nanutinromo antu naung akkalimbu' kaeng kebo'. Kemi barang-barannu, kemi ana'nu, kemi pangka'nu, kemi jabatannu, kale-kalennu tinro. Ya, antu nyawaya, antu bilang anu nakaruki. Anne ini malam Ibu Siti Ramlah mungkin ada di sisi kita. Siapa tahu nyake kursi kosong nanya joreng mempo-mempo. Jadi punna kursi kosong kan tu maki ciniki bajiki. Bapak, bah. Hanya dia tidak pernah kita melihat, tapi ia naciniki. Ya, karena dia di mana alam kita sudah beda. Menurut alamnya ini, apakah di akhirat apa di dunia? Akhirat itu ada juga di dunia. Contohna, punna tu mate nakiso'na, kemae kicini'? Ri akhirat apa ri lino? Jadi, kucini'ki amma' ri bangngia lasso, battu mae kapa-kapa, nakana, "Apa?" Nakana, "Nia' beng HP-na nabolo' ruanganna pa'lungang." Padahal itu sudah pati kana-kana. Tau toa tu tongolo tena cina pakana-kana HP. Hebat. Tadi malam di mana saya ceramah? Di bawah, di Kapasa. Ada ibu-ibu, anaknya itu sakit, sakit keras. Mantunya meninggal. Mamanya, kukana, "Siapa umuru'na?" Nakana, "105 taung." Dia punya muka itu bercahaya bagaikan bulan purnama. Singara' naung tanja'na kanang-kanang, pada tu toa baine injo. Kuta'gala' kukana, "Nenek, kidoakan sa'na. Barkula toi kamma antu umurukku kodong la'buna." Nakana, "Iyo, Nak." Itu doana tu toa parallu. Bana. Jako kumbala. Karena mate na manuku kumbala na kekatua ma. Kucai, injo nikana, injo tetanggaku, sekarang ini malam, kasihan juga malam pertama, meninggal juga di Lorong 1, Rappocini, siapa umuru'na? 105 tahun. Nampa motere' anjo mae, "Oh, karaeng, anrinni ri pasar anne, pasar pa'baeng-baeng anne, pasar pa'baeng-baeng anne lokangang na kanalka." Punna tena kusala, di sana juga ada orang tua, kalau saya tidak salah dengar itu pada waktu 124 tahun umuru'na. Ana'na bawanna 111 tahun. Ana'na injo. Sallona tallasa'. Jai nasongkolo' nakanre. Wa sihataka qabla saqamika. Mumpung kita masih sehat, mari kita gunakan kesehatan dengan baik. Di mana kita gunakan sehat? Waktu nia' doitta, nia' barang-barangta. Nia' barang-barangta, jaga sehat kita, karena banyak orang menyia-nyiakan apanya? Kesehatannya. Jai tau naballi garringai, toloi dumpala. Ya, naballi garring, naballi mintu garringa. Ngapa nakana, "Sini battangku jambang-jambang." Apa nakanre? Tai palolo. Berarti kau balli garringa. Itu biasa mintu garring, balla' garringa kodong kukana, "Teako toakki, apel, anggur, mandike, lengkeng, teako, pammalli lengkeng, pammalli stroberi, pammalli anggur, pammalli apel." Ka siapa sikilo anggurka? 25.000. Erangammi 10 kilo. Ballini atti 250. Kali 200 mae toa. Tena nassau. Ngapa nusa'ring? Tena gappa 50 juta. Kamma nakke tunggu jambang-jambang. Itu 6 hari sebelum puasa, ini puasa ini, saya juga masuk rumah sakit Dadi. Saya diinfus 3 hari. Oh, jina patoa. Ampanjo ganggu battu saya toa. Tidak ada yang toa uang biru. Seng rata-rata doe' eja. Jari tunna anjo kupakkuta'nangang, attungko ero' massulu', kana siapa nukappa battua, nakana jai-jai anne. Kan juga saya besi, kana siapa jai, nakana, "La'bi 4 juta 500," kana, "Punna kulle te massuluki rong." Nakana, "Le'baki dicabu' infus." Bukan ada tidak kulle batu dong moti, itu foto apa tahu, siapa tahu mungkin ngapaji apa. Ngapa jattu garring bajikkang? Tapi inne kuciniki ri Celebes, saudara kita, penyanyi kita, Deng Liwang Iwang Tompo, ada di Bhayangkara sekarang. Kalau saya di Celebes, ada yang mengatakan meninggal. Nakana ana'na anjo penyanyi, "Belum meninggal, ada di rumah sakit Bhayangkara." Tena kuisse kana, yang saya sempat lihat itu kemarin di televisi. Tena kuisse kamma-kamma, tapi mudah-mudahan masih sehat, diberi kesehatan oleh Allah, agar bisa dia berkarya kembali untuk kita, atau bisa ibadah dengan baik, insya Allah. Ya. Sebenarnya Iwan Tompo saya punya pimpinan, dia ketua saya di Sulawesi Selatan. Karena Iwan Tompo itu ketua PAMMI se-Sulawesi Selatan. Apa anjo PAMMI? Persatuan Artis Musik Melayu Indonesia. Dikukuhkan pada tahun 2006, bulan 6, tanggal 6 Juni di Jakarta. Jadi itu Iwan Tompo ketua PAMMI se-Sulawesi Selatan, dan ketuanya se-Indonesia adalah Oma Irama, termasuk Junaidi anggotanya. Jadi punna tau, "Ngapa nangisse kering Junaidi?" Ah, lepasan dari PAMMI. Injomi titelku, J Junaidi Bali Ibrahim Simatupang. Nakana anjo Simatupang, "Batak teai, siang malam tunggu panggilan." Titelku S.Pd., M.Pd. Anjo S.Pd.-na teai sarjana seni pencinta dangdut, M.Pd.-nya bukan master pendidikan, tapi mantan penyanyi dangdut. A'jari ustaz. Sekarang sudah dua ustaz bisa menyanyi. Saudara saya, saudara Arsak Kelana. Yang cuma kelompo tinggi lumpang panakke. Penyanyi, penyanyi Samaria riolo. Ajar ustaz tau kucini kamar-kamar. Bahkan saudara juga kasetnya beredar. Satu ruangan, satu tempat saya rekam sama-sama. Andika Sriwijaya Record juga, ya. Tapi tena pokoknya bak sicini anne selama dia ceramah, belum. Tena pokoknya bakkulangngere ceramana. Tapi dia sudah banyak dengar ceramah saya lewat HP. Anne mari jadi tonro pakkasakkue. Sudah banyak itu supir PT-PT, ka pa ojek, pa bento, banyak saya punya kaset di situ dia dengar. Karena kenapa? Ada empat radio yang putar. Radio Gama, Rewa Kogoa, siagang Gamasi dengan Makassar FM. Jadi injo kasekku intu, Pak, ada di HP, ada empat studio yang putar itu. Injo biasa naputara taua. Biasa punna langngere' sa'rangku tena cini' tanjakku mate. Halo. Halo. Iklan. Iklan, injo iklan. Baji' tong inne. Padahal batin ku peppu ulunna. Wa sihataka qabla saqamika. Gunakan sehat kita untuk ibadah. Ada saudara kita sakit, maki toaki. Ada saudara kita meninggal, kita pergi melayat. Saba' ngapai? Kita hidup ini membutuhkan orang lain. Anne bawang bajua tidak bisa jadi baju ini kalau tidak ada tukang menjahit. Tukang menjahit juga tidak bisa bikin baju kalau tidak ada gunting. Gunting juga tidak bisa bekerja kalau tidak ada kain. Kain tidak bisa jadi. Sudah minyak goncinna, tidak ada meter untuk bikin pola, tidak jadi juga. Ada gunting, ada polanya, tidak ada jarum. Tena tong nanjari. Nia' jarum tena bannang, tena tong nanjari. Berapa? Baru baju, bannang, kain, jarum, pulpeng, apa, pulpeng, dengan apa, metere, dengan mesin jahit, dengan orang menjahit, tuju memangmi, baru baju. Tenapa kancinna anjo. Ka punna baju tena make kancing, persis le'baji apa, ibu-ibu bangun tidur tidak pakai kacamata. Kan ibu-ibu rampi ballakku, Bu, rata-rata bangun tidur tena make kacamata. Nampa make ngaseng daster longgang. Nampa lomba-lombangi attunggeng-tunggeng. La ilaha illallah. Anjo punna mae ri pasaraka, akkuta'nang ganga, "Siapa ne ganga?" Siapa nakkana bulu ganga? Sila tunggeng kami mata bulu ganga. 3.000. Teami juga ana' cini', 3.000. Sipakamma tarannu, punna kamma mangga gole. Mangga gole. Nampa anjo kucikku dong, tena namake kacamata, apa make daster longgang, nampa tunggeng-tunggeng. Nangka di mana kamma? Kan parenta maka mae jalanan tu. Nia' tong kucini' bebena rinna tatto mawar, rinni balati. Nangka di mana suluki aka'na anrinni? Aka'na tena manale'leng coklat mi. Ngapa na coklat? Le'baki nipirang. Apa piring? SKMD. Apa SKMD? Sakkul ma'denna. Wa sihataka qabla saqamika. Gunakan sehat kita. Ada tetangga yang sakit, cepatki tulungi. Nia' tetanggata nataba susah, cepatki antulungi. Saba' apai? Niaki kananna ulamata tu panritata napabattu, ngapa kunu jallo? Nakanai, "Tidak akan pernah orang masuk surga, tidak pernah akan orang masuk surga selama tetangganya tidak bisa tenang." Injo jadi hebatna jadi. Jadi agama mendidik kita ini. Jadilah kita orang apa yang beragama menjadikan tetangga kita tenang. Alhamdulillah punya, amang kita baji itu tinroa. Ye, alhamdulillah. Wa sihataka qabla saqamika. Mumpung kita masih sehat, mari kita beramal dengan baik. Yang kelima, wa hayataka qabla maut. Jaga hidupmu sebelum maut datang menjemput. Kematian sekarang canggih dan hebat. Tidak ada satu manusia pun yang tahu kapan kita mati. Dan rata-rata yang mati ini, rata-rata orang mati mendadak. Ada orang di Bontonompo, ri Bontonompo. Rua ana'na. Mate bura'nenna, mate tiba-tiba, jari ngarrung ana' kodong bapa'nu. Ana'ji nabolikang a'rua, nalampa tena nammote-motere' karaeng palla'na. Oh, dokakkodo. Bapa'nu. Ana'nu kodong a'lampa, ana'ji nabolikanga rua tena manna mote-motere' palla'na, napammolikang ja susa, oh, doka' kodong. Jai nakana anjo ana' mudaya, "Lalena anjo rate." Tenapa niawangi bura'nena, sorodo'mi kalenna. Tena sorodoki kalenna, deng doka' arenna bura'nena. Jari nakana, "Oh, doka' kodong." Baik, Bu. Nia' pagawe, Bu, di, ini saya masih kisahnya. Nia' pagawe, Bu, di, tette 4 namotere' anjama. Nakana ri benenna, "Oh, ma'na, ero' kusai nginung apa? Susu." Mae nipapparekang susu ri benenna. Begitu selesai bikin susu benenna, naerangi manjoreng. Attinro bura'nena ri kadera la'buang mulale naung. Tidur di situ, jari naboleki susua. Anne benenna tena tau napabangung bere'na, kana-kana mangngai battu anjama, naboleki susua. Begitu tidur ngorong-ngorong. 5.30, mae naronrong nata'gala' bangkenna, dinginmi. Natae bonggana dinginmi. Nai' dingin ngaseng. Napakammanna, mate bura'nenna. Ngarru'mi. Attunna ngarru', Bu, nakke lagi nakusedi. Nakana, "Eh, kering bapa'nu. Ammotereki anjama tette 4. Ero' tuli nginung susu, kupapparekangi susu. Na tenapa nanata'galaki susungku na." Bilang, "Ngai, oh." Oh, kodong bapa'nu. Ammotereki anjama na ero' dudu nginung susu. Na tenapa nanainungi susungku namate. Jari nakana ana'na, "Susu apanta tena nainung?" Nakana, "Anjo kupareka cilaka." Nakana, "Kata tonja deh." Nakana, "Tenapa nanata'galaki susu kupareka, tapi terlalu sedih." Nakana, "Mama, tenapa nata'galaki susungku namate." Nah, itu kalau orang sedih, Bu, begitu tuh caranya menangis. Wa hayataka qabla maut. Kematian canggih dan hebat. Ya. Di jalan apa anne? Ri anunna, Loppe mana? Jalan apa arenna anjo ri? Boulevard, Jalan Boulevard. Seorang bapak-bapak naik mobil Avanza baru. Lewat apa anjo jaga labe ri dallekang Lotte Mart, nia' gangka manne molong. Itu meninggal di atas mobil. Kurang lebih 10 menit, tut, nautungi injo klakson otoa. Jadi polisi datang, macet. Polisi datang, "Kenapa nih?" Nacini' lappakammanne. Jari injo polisi nareppeki kaca, pak, nampa napasulu'. Sudah meninggal di atas mobil yang mewah. Tena injo niasseng namate. Di Jakarta, mobil BMW. Di tengah jalan perempatan. Tiba-tiba mati di atas mobil. Ya, di Jalan Bawakaraeng, seorang supir pete-pete mengendarai mobil pete-petena, mati sementara mengendarai mobil pete-pete. Coba, ini paralluna nih. Jadi jamaah, kematian itu tiba-tiba. Pemain dari Hungaria, nomor punggung 29, pemain bola. Keme mate ri tangngana lapangang, sare kartu kuning. Pembalap Simoncelli meninggal di Sepang. Nai lappoi, i Rossi. Nai ngambeki barang-baranna, Edward. Petinju dari Korea Chong Yong Sam. Malam Natal tahun 2007. Apa naewa petinju di Indonesia dari NTB, tanggal 2 Januari 2028, mati kembali ke Korea. Penyebab kematian. Bunting, mate rua-rua di atas pelaminan. Ri rawanganna tindakan mana? Mate rua-ruai. Ngapa na mate rua-rua? A'biring agangi nitanna. Oto tappu rem. Bah. Satu minggu ma menikah, a'jappami undanganga, perbatasan kantor gubernur dengan UMI. Tabrakan sore-sore, mate rua-ruai. Pergi berbulan madu, sekeluarga meninggal, perbatasan Pangkep Segeri. Sementara menikah, mate bura'nenna, kena kajarianna ri TPI. Apa? Pelleng India. Nakana Junaidu, "Sanging apa? Tena jai kupau. Anjo kupaua sumpaeng kialle pappilajarang. Angkanaya tau mempo bunting lagi namate. Sidi minggu la'nikka namate, berbulan madu mati sementara menikah mati. Apalagi katte, 20 taung, 30 taung maki le'ba' nikka. Injo biasa kupauang ibu-ibu ka, punna motereki, a'jama lalaki bura'nenta, pala puppuruki ri bura'nenta, pammopporang bapa'na, na, apaka dosanu itu? Kenapa dosaku? Ja dosaku, karaeng. Hah, kaputusni pala puppuru punna bangngi minggu cilaka. Tukang batu bura'nenna. Punna pagawe intu kanu pala puppuru punna tanggala' 1. Punna tanggala' 15 ki reppese' bussangko. Enggak, cilaka. Bah. Anjo ibu-ibu punna tena doe', cinikimi kanynyinna punna pakko kamma kalumeng. Ba, ibu-ibu, kan punna tu pagapi talluki nakio', punna tu tanggala' 1, tanggala' 10 baju-baju, "Bapak." Apa sih, Mama? 10 siagang 20 naiki tensina. "Papi!" Ngapa kusi? 20 siagang 30 stres, kaya bangi pasingara, tai bapa, tai papi, nakama pipa. Punna pipa apa, plastik apa lidi? Ini punna tena doe', punna kuru-kuru kanynyinna kanda toki. Ba, jamaah, wa hayataka qabla maut. Mumpung kita masih hidup, gunakan ini hidup dengan baik. Apa nakana Allah Ta'ala? "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha." Halo. Iya, iklan. Iklan. Deh. Baji'na ka tassinampe attallasa' ji. Kade' gappa sala tumpa mate nampa tassinampe ji tallasa' mate mi seng. Dede nakodiki ri panguru ka. Mattallasa' ji. Wa hayataka qabla maut. Kematian selalu datang mendampingi kita. Karena kematian itu bagaikan bayangan. Semakin kita lari, bayangan juga semakin lari mendekati kita. Semakin kita menjauhi mati, maka mati juga semakin mendekat kepada kita. Terjadi pada zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Nia' anak muda masuk berziarah. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Duduki mae perampina Nabi Sulaiman. Nia' tu ana'na antama', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nijanjeng anak mudaya, menteng bulu-bulunna. Jari lampa injo tu anaya palakkanai, nakanamo injo tu ananna, "Inai injo sumpaeng, ya Rasulullah?" Nakana injo sumpaeng malakal maut. Nakana, "Apa naboya?" Nakana, "Tena kuisse." Nakana, "Inakke nacini'-ciniki." Nakana, "Ih, nganu tu punna nacini'-ciniki?" Nakana, "Erang appaeng a'lampa ri bella-bellaya. Nikio'mi anging, anging, erang lampa kemae naolo." Oh, kira-kira cappa'na pa'rasangang niboli' injo, nakana, "Anre mako boli' kana." Naummi, begitu naturung, a'lampa injo anginga, nakana malakal maut, "Sallomu kutaeng anrinni." Nakana, "Dari tadi." Jari injo pole le'baki nitakdirkang kana anjorengki lamate, pasti maki anjoreng. Punna umpamana tena doetta ri Makkaki lamate, pasti nia' saba'na naki ri Makka, pasti banyak penyebabnya. Ri Amerikaki lamate, pasti nia' saba'na ki mae ri Amerika. Kemaeki ditakdirkan mati di situ, pasti maki anjoreng tena kulle tena. Dengan cara apa? Allah berbagai macam caranya. Allah nakana bayang, "Kum, jari-jarimi." Tena nasusa punna Allata'ala kiroki manna pole kemae. Kada nia' tau naung ammose ri buttaya, manna pole tu mose ri buttaya. Napacini' tongi Allata'ala. Kemako cokko lanri patilompoa, punna rapi' jala'nu, pasti natahabako. Tena kulle tena. Jadi, wa hayataka qabla maut. Jaga hidupmu sebelum maut datang menjemput. Ini nakana Al-Qur'an, "Wal asri, wal asri innal insana lafi khusrin." Demi masa manusia itu dalam keadaan rugi. Ada masa, masa muda tidak digunakan dengan baik. Untuk apa? Cari ilmu, cari apa, penghasilan. Wa faragaka qabla syughlika, ada waktu kesempatan tidak mau ibadah. Wa ghinaka qabla faqrika, belanjanya tidak digunakan. Ada kesempatannya, ka biasa katte antu umpamana pansiumpaki nampa kero anynyumbang ri masigi, kana-kana malaekaka apa pole subangngi tu nakkanre polopeang tena gunakangi. Kemaeko subangngika? Seakan-akan malaikat itu mengejek-ejek kita. Wa sihhataka qabla saqamika, waktu kita masih sehat, manfaatkan sehat kita. Kenapa dimanfaatkan sehat kita? Jangan hancurkan hidup kita. Apa nakana Rhoma Irama? Begadang jangan begadang, kalau tiada artinya. Begadang boleh saja, kalau ada kopinya. Insya Allah, itu kata Rhoma Irama. Ari Karim, nakana Ari Karim, "Cini' sai, janjang sai, pasolle lantang bangngia, pucca' rupanna, tuka-tuka barambanna, punna natabaki garring, susana anrong manggeta." Ammarakai kalenta ballasa' todong. Anjo nakana Ari Karim. Jadi kesehatan ini adalah pangkal kekayaan. Orang yang sehat tu kalumanynyang antu. Mingka punna garringki, dede karaeng, kasi-asi tenaki pamangeanna. Pai punna nia' jadi naki garring, ka punna tena tau poeng doe', dede. Iyantu nakana taua, "Nakke eroka pa'buntu, eroka cini' wattu." Punna eroki pa'buntu naki cini' wattu, maeki ri ballakku nakasareki wattu. Bah, nakana, "Wattu apami nambaji' Junaidi?" Waktu yang paling baik, waktu sehat, nania' doe'. Tena maratianna injo. Wattu paling kodi, waktu sakit na tena doe'. Apa tena monjo kodianna anjo? Garringki tena doe', langngapaki? Lamaliki pa'balle tena doe', akkunrari mami. Kodong, barang lamate mami. Nakana malaekaka, "Tena pole lamate." Apa ji, nampa ko yang bilinding. Jadi jamaah hidup ini, lima kesempatan diberikan Allah. Gunakan sehat, gunakan masa muda, gunakan kesempatan, belanjakan harta. Yang keempat, sehat dimanfaatkan. Yang kelima, gunakan hidup kita sebelum maut datang menjemput. Bapak-bapak, ibu-ibu, ada yang ingin kepingin dengar suara lanjutan saya? Silakan miliki saya punya kaset. Harganya 25.000 rupiah satu, ambil ki dua 50, tidak boleh kurang, lebih boleh. Di atas je'ne' ponto kurang lebih hampir 600, berapa pammalli? Alhamdulillah, jadi batangku dobo-dobolo. Ya, itu kaset ke Budi, nakke nggak apa-apa, passaulang tena siapa kodong. Ya, paling kira-kira 5.000 ji lebih. Kugappa passawang, jari punna tappela' rua, la'busi passawanganna, pake nyuluri. Nakana tau gratis, Ustaz kodong. Punna gratis se'remo. Mingka malliko 30. Ka punna gratis ngaseng, edede. Siapa pi lagu nampa gappa kusuluri? Kata nakke pata, saya cuma direkam. Ada namanya Andika Trijaya Record yang rekam saya. Ada produksi saya, ada manajer saya. Nah, jamaah yang saya hormati, mudah-mudahan anne tutoata, Ibu Siti Ramla, Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara, mengampuni segala dosa dan kesalahannya, dan diterangi kuburnya, diluaskan kuburnya sejauh pandangan mata kita. Mohon maaf ibu-ibu atas segala kekurangan Junaidi, ka semakin lama ka nacarita semakin langngana bisa rangkue. Jadi mohon maaf ibu-ibu di, ada mau dengar suara saya silakan miliki saya punya kaset. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan Junaidi. أقول قولي هذا أستغفره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.